Öelge palun, kas koronakriis teie poodlemisharjumust ka kuidagi muutis? Äkki hakkasite rohkem e-poest ostma? Jaa, seda küll, jah. Hakkasin. Kas tarbekaupa sai osta ainult toidupoest? Ostsite ka? Tarbekaupa ei ostnud eriti toidupoest. Ikka hädavajalik on piimleibe sai, aga muud ei ostnud. E-poest me ei tellinud meie perega. Me käisime ikka poodides. Nii, no, üks kord nädalas, nagu öeldakse. Aa, mitte igapäev? Nagu... Ei, ei, selle ei muutis, et tavaliselt läksid igapäev nagu ikka midagi võtma, et see nagu, jah. Tarbekaupa sai ka toidupoest ostetud või? No mingil määral sai kätte ikka ka, jah. Et praegu on ju segapoed sellised, mis on võimaldavad, ütleme. Aga ikkagi parem on minna ise kohale, ise oma käega kaupa valida, mitte vaadata e-poest. No võt, see on see harjumus, jah. Käisin veidi vähem poest, sest mul on väiksed lapsed. Aga e-poodi ei kasutanud? Ei olnud sest vajadust. Aga kui te nüüd mõtlete sellele ajale tagasi, siis kas te hakkasite äkki midagi rohkem ostma või midagi vähem tarbima või? Ei olnud erilisi muutuseid. Käisite nagu tavaliselt üks kord nädalas poes? Umbes nii, jah. Eks ma loomulikult muutsin oma, kuidas siis öelda, ratsioone või ütleme toidu koguseid selles mõttes, et paratamatult niisama ringi leekimiseks põhjuseid või no, vajadusi ei olnud enam nii palju. Võtsite juurde? Ma arvan, et küllap ma ikka vist võtsin, aga õnneks mitte väga hullusti. Kuigi toidupoodide e-tellimused suurenesid möödunud aastal plahvatuslikult, on inimestele siiski omane, et tahetakse ise näha ja kaupaga katsuda. Käisime Maxima ketti suurimas, milliseid muutusi nemad ostlemises märkasid. Mis oli näha tarbijate ostukorvis, kui esimese laine ajal osteti sellist valiti hinda? Ehk selliselt võimalikult soodsalt saada see ostukorv kätte, siis teise laine ajal oli huvitav see, et inimesed vaatasid kvaliteetseid tooteid. Kuna restoranid, kohvikud olid kinni, siis nad tahtsid endale midagi head lubada ja selle tõttu ka sellised kallimate, kvaliteetsemate toodete tõus oli. Lähtuvalt ka sellest tegime omakorda klientidele sellise paketi, et pakkusime igapäevaselt kvaliteetseid brändi tooteid väga heade hindadega. Aga kindlasti te pidite arendama ka oma e-keskkonda, sest ei ole ju eelnevalt olnud ühtegi perioodi, kus oli vaja just nimelt internetis müüa. Täiesti nõus. Ehk see meie e-pood Barbora esimese laine ajal tegi meeletu hüppe. Ehk kuna inimesed kartsid, reaalselt kartsidki kauplustesse tulla, siis e-pood tegi meeletu hüppe. Aasta tagasi kevadel oli tõesti paanika, aga see muutus kiiresti, inimesed harjusid sellega. Et see esmane ostuhullus, mis pihta hakkas, sellised väga suured 300 kilosed tellimused, mis tuli ära viia, sellised ühes tellimuses 200 purki konserve ja nii edasi, et see oli nagu, see oli selline paanika. Aga õnneks see rahunes maha, et peale seda esimest koronakriisi inimesed natukene rahunesid maha, said aru, et tegelikult kaup ei saa otsa. Et, ja sügisel läks see nagu normaalseks tagasi, et ei saa öelda, et see oleks jätkunud see paanika. Ülleks teie tundsite ka, et kui see asi algas, siis inimesed reaalselt ei julgenud poodi minna, aga siis kui sügisel tuli teine laine, siis nad nagu ikkagi julgasid? Võib küll nii öelda, esimese lainega kindlasti inimesed kartsid, nad ei teadnud ju mida oodata, mis see korona endast kujutab ja see oli väga segane, meedia andis väga erinevat infot jagas, et ja tegelikult ju tehti lausa erinevad kriisiplaanid välja, ma minu mõelest jagati ka mingisugused flyereid inimeste kodudes, et mis on vaja kriisi olukorras koju varuda ja nii edasi, et ma arvan, nad läksid nagu kõik sellega kaasa ja lõpuks nad seda aru, et noh, et ei saa hulluks minna, et elad on ka vaja. Korona esitas väljakutse mitte üksnes e-poodidele, vaid ka meie toidutootjatele. Et kui koronakriis algas, siis esimene mure tekkis kohe ju tegelikult oma töötajate pärast. Et kuidas hoida siis viirus tootmistest eemal, et tootmisega üldse saaks jätkata. Järgmine oli ju see, et me teame seda ja mäletame, et tekkis tohutu ostupaanika.
meie esimesed nädalad ja ma võin isegi öelda, et minu töös võib-olla minu esimene kuu peale eriolukorra väljakuulutamist läks tegelikult selle peale, et rahustada Eesti inimesi, et palun ärge ostke nii palju kokku. Eesti tooted suudavad varustada toiduga teid, edaspidi ka, aga sellises tempos, kui kogu aeg riiulid tühjaks ostetakse, ei suuda keegi 100% tarned kindlustada. Ja teine asi, kui te ostate tooteid ja toidukaupu, siis vaadake ka säilivusaegu. Ehk et toidu raiskamise teema, mis võis sellel hetkel ka tulla. Ja meie võib öeldagi, et selline teavitustöö kandis igal juhul vilja. Esimesest šokist saadi üle ja siis hakkas elu taas minema, noh, kui nii võib öelda, natukene normaalsemat rada. Aga mida see toidu tootjatele tähendas tegelikult seda, et kui horekasektor pandi üleöö kinni ja seda erinevates riikides, ehk et see mõjutas meie ettevõtteid päris olulisel määral, nii Eesti siseselt kui ekspordi kanalid tegelikult ju sulgusid. Ehk et kogu see tooraine, mis kogu aeg peale tuli, see tuli ju kusagile müüa. Mida näiteks ettevõtted tegid, olid see, et kui horekasektorisse reeglina müüakse suurtes ja hoopiski sellistes suurtes hulgipakendites, siis hakati seda toitu nii-öelda ümber pakendama väiksematesse pakenditesse, mis on omaette jällegi kulu, tööjõud, Ja loomulikult inimesed. Ehk et püüti hoida siis viirust tootmises eemal nii palju kui vähegi võimalik. Kindlasti see üks muudatus, mis on teada tuntud, on see, et ostukanalites toimus suur muudatus, et inimesed hakkasid kasutama üha enam seda e-kanaleid, et paljud tooterühme, mida ei saanud osta, olidki sunnitud ostma e-poe kaudu või siis ka toidukaupa, mida eelnevalt oli ostatud tavadu. Poodidest, et nende hulk, kes aasta jooksul seda tegid, oli peaaegu üks kolmandik Eesti elanikkonnast, kes ikkagi kasutas seda võimalust, et osta e-poest, et muuta see nagu siis mugavamaks või ka siis ka ohutumaks, et mis see põhimuutus siis oli. Et eks see kriisiaeg tekitas väga suuri muudatusi, et tekitas ka sellised muudatusi, mis olid hästi lühiajalised, et kriisi algul ostati hästi palju igasugust purgitooteid või kuivaineid ja siis kriisi edenedes võib-olla siis ostati selliseid toidukaupu, millest sai ise küpsetada ja valmistada. Nüüd kriisi levenedes on jällegi situatsioon muutunud, et inimesed liiguvad rohkem väljas ja polegi aega. Nii palju aega kulutada toidu küpsetamisele ja siis pigem see mugavus ja kiirus muutunud olulisemaks ja otsitakse rohkem neid mugavustooteid või need, mis võimaldavad aega säästa. Toidu e-poest tellimisel ei suurenenud mitte üksnes inimeste hulk, kes seda kasutas, vaid suur kasv ilmestas ka erinevaid vanuserühmi. Nii oli suur kasv eriti näha vanuses 18-24 ja 65+ inimeste seas.